portacandela cù un pignottu. Pà fà un portacandela cù un pignottu, ti ci voli un portacandela di legnu, una spungaredda, a pittura, un pignottu è una pistola incodda. Metti a pittura annant'à a spungaredda. Pitturisci u pignottu à culpetti di spunga. Ci voli chì u pignottu sighi culuritu da sopra è da sottu, da tutti i parti. Fà listessu cù u portacandela. Si metti a pittura à culpetti di spunga. Prima i lati, po u sopra, tuttu fora di u sottu. Prova à truvà u locu più beddu da mettaci u pignottu. Metti l'incodda annant'à u mezu latu di u pignottu. Appiccica u pignottu annant'à un latu di u portacandela. Metti una candiluccia in u tavoni di u portacandela. Pà compia, accendi a candela. È avà tocca à tè!